tsoom phooj ywg na. Hnub no yuav pab os, tib neeg puag nram chaw qis ua tuaj ncig ua si ntawm no na. Tuaj ncig ua si no, lawv tuaj tsis tau, lawv tuaj txog tid lawv nyob tag tid na. Lawv tab tom tuaj tid tuaj na. Pom roob no, tim no na. Đi thẳng lên xuống chị ạ. Đi thẳng lên xuống, thẳng lên xuống. Thẳng lên xuống. Vâng, vâng. Tuaj mus tej kev phem phem mas lawv tuaj tsis tau, tuaj tuaj tus tes xwb na phooj ywg na. Yog lub pas dej no no, nej pom pas dej tsis pom. Pas dej zoo nkauj tiag tiag na. Zoo nkauj tiag tiag na, nej saib lub pas no. Tus yees no puag tim ub no na. No yog lawv cog cov liaj ntawm no na. Cov liaj na, nplej twb zoo no na. Tus nyob puag tid. Tsis tab tom txog ntawd xwb mas, fab fab mas lawv tsis pab tuaj li. Tsis pab tuaj li. Chúng ta nhìn cái kia mà chúng ta chơi kìa. Chúng ta nhìn cái kia để chúng ta chịu phục kìa. Nhớ chưa? Rồi, cô làm nữa con. Txog ntawd xwb tsis tau ob tug pom tsis kav tuaj li, ob tug khaub xwb ne. Cú xuống đi, nhỏ nhỏ ấy. Rồi, rồi, đi từ từ. Đi từ từ để bác xuống trước đây. Tsis tau li ne. Rồi, đứa đó yên tâm rồi đó. Một đứa yên tâm. Lawv mas tus no lawv mas tsis kav tuaj li, nkag tag tim ua cov pob kws ntawd tuaj tsis tau li no li. Tus me nyuam yaus txog ntawd mas mus tsis tau mas zaum ntawd thiab. Nej mus nyob cuav qis no txog ntawd mas zoo no. Nyuam txog ntawd tuaj tsis tau li thiab na. Rồi, xuống đây. Này, gậy con đây. Mua xe con đây. Rồi, buông ra đi để tôi xuống. Đi đi, đi đi, đi đi. Ntawd tiag tiag qhov no li ne. Sao lại vô đó? Trên đây. Lên đây. Lên đây, lên đây, lên đây, lên đây. Đây, đây, đây. Từ từ này, từ từ. Đây, chị, đây, chị. Đây, chị. Rồi, xong. Ok. Nhanh lên. Nhanh chân lên, sắp tới nơi rồi. Bước vào đây này. Rồi. Leo lên. Một, hai, ba, leo. Rồi, đi lên đi, đi lên đi, đi qua kia đi. Được chưa, được không? Sapa đấy. Có một tí thôi mà người ta cũng làm được hay đấy. Nyuam no zoo nkauj tiag tiag li na.